Yo, assalamu alaikum, guys. M be ali kontoŋ na baake. Ali baadiŋmaa le ka diyaamu, Samba Dee. I ye a loŋ nte, m fintita naŋ waati wo waati, ali si a loŋ ko kuu le be m bulu, n lafita miŋ landi la. Yo, bituŋ ali si ali lamoyi kendeke nak, baake, baake, baake. M be diyaamu la kewolu ye, kewolu minnu ye a loŋ ko daal, i ko i ka sila musoo le la. Moofiŋ musu wo, tubaabu musu wo. I lafita ɲiŋ musuŋ futuŋ na. Kana musoo la ɲiiɲaa jiibee, woto kana naafuloo jiibee. Niŋ musoo be tubaabu duu le, i kana a jiibee ko a be tubaabu duu le, ite maŋ tara tubaabu duu, wo le la ite koyi la a ma. Niŋ kodoo te i bulu, musoo kodoo be a bulu, wo le be a tinna la ite te koyi la a ma. Niŋ a ye a tara i semboo maŋ noo, musoo le ɲanta a ke la i ye, i ko haa, niŋ n maŋ koyi a ma, niŋ ŋa n koyi a ma, a te a ke la n ye. Niŋ tubaaboo lemu, kana a jiibee ko kayiti te i bulu, haa, niŋ ŋa n koyi a ma, a te soŋ na, m batu ŋa n nuŋ a ma. Ali i koyi musoolu ma. Niŋ i lafita tubaabu musoo futuu la, m batu ŋa a dati wo to. Anduŋ tubaabu musoo ye a loŋ ko kat, a daa te musu fula kuwo to. Anduŋ ite ye a loŋ ko musu fula futuwo, i bi naa labaŋ na wo le la. A fo a ye ko musu fula le be i bulu. Woto musu fula i be wo le ɲiniŋ na. I koyi moo ma. Ali i koyi musoolu la, ali a fo i ye ko, m be musu fula le soto la. Ali ka a fo musoolu ye ko, m bi naa musu fulanjaŋo futuu la le. Woto niŋ m lafita musu fulanjaŋo futuu la, i si wo expect because of the background. Tubaabu musoo, i koyi a ma. I koyi a ma. Bari moo doolu be bitiriŋ ɲiŋ dulaa to, i be jeenoo dammaa le la. Ali be maaroo la doroŋ, ka sele tubaaboolu kaŋ. Ali be tubaaboolu maa la. I maŋ soŋ a fo la tubaaboo ye ko, nte bota naŋ daameŋ to, cosaanoo le be wo to, traditionoo le be wo to. Cosaanoo le be wo to, aadoo le be wo to. Bari i be tubaabu musoo fee jaŋ, wo be i faa la maaroo la. I ko ite ko ka promise le. Doolu ka booroo le kunu. I buka konomaa. Ite be tara la jee jeenoo dammaa le be jiyo be yelema la. Ali a fo i ye ko, musu fulanjaŋo i be a futuu la le. Niŋ a be sii la, a ye sii, niŋ a te sii la, a ye taa. Bari moo doolu bi jee, i ka tara siiriŋ ne. Musoolu be i muta la ciitiŋ na, i be bitiŋ bitiŋ na ɲaamoolu kono, i niŋ tubaabu musoolu be kaccaa la internet, musu doo be i bulu banta, woto musoo be i bulu kooma, i maŋ a tandi ɲiŋ tubaabu musoo la, i be bataariŋ wo dulaa to. A koyindi a la ko musoo be m bulu le. Billaahi wallaahi tallaahi, niŋ i ye n koyindi moo la ko musoo be i bulu le, fo i be duŋ na naŋ, fo i te duŋ na naŋ, niŋ a ko ko m be duŋ na naŋ, baasi te jee. I ka free, i ka ke the most successful man ne ti. Woto the most luckiest man ever. Niŋ tubaabu musoo lemu, moofiŋ musoo lemu, i koyi a ma. A fo a ye ko tubaabu musoo, m be a muta la le de. M be tubaabu musoo muta la le de. Ite niŋ nte bee be labaŋ na ɲiŋ koridaa le kono jaŋ. Tubaabu musoo, anduŋ fanaŋ, niŋ i be tubaabu musoo muta la, kana tubaabu musoo muta ɲiŋ kamma, komiŋ ko nasaaraa lemu, nafaa, i ka wo le ɲini jee de. Ali kana nafaa ɲini jee de, interest, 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 no. Wo maŋ beteyaa. Tubaaboo wo, Chinese wo, moofiŋo wo, niŋ i ye moo wo moo toora jaŋ, Ala be a la keloo ke la i ye le. What goes around will surely come around. Anduŋ i be jikiriŋ daameŋ na, jee le ka tiɲaa. I lafita daameŋ succeed, jee le ka balaŋ. Moo kana moo use jaŋ, hadamadiŋo kuliyaa baata wo ye le. Bari hadamadiŋo fanaŋ, niŋ i niŋ a be duŋ na ɲoo bulu, a tandi a la ko ite be teŋ. Tubaaboo a fo a ye. A fo tubaaboo ye. A fo a ye ko n lafita ka musu fulanjaŋo futuu le. A fo a ye ko musu fulanjaŋo m be a futuu la le. Nte ŋa i kanu le, n te i bula la jee de. Wallaahi n te i bula la jee. Bari tooɲaa, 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 janniŋ m bi taa la deep, n lafita ŋa n koyi i ma. I koyi moo ma. Tooɲaa fo, baa, i be suutoo siinoo la le, moo te i la daa konkoŋ na ka a fo i wuli. N daa kaloo faŋo jiibee funkulariŋ ɲaameŋ tentiŋ. Haa, billaahi, n ka sori somondaa dulaalu to tentiŋ faŋo. N ka taa Sonka Bakataŋo la histoire. Wo le ye a saabu saayiŋ tentiŋ histoire niŋ i ka taa a la, i kana i daa kaloo muu. Biriŋ a ye funku la wo ɲaama, wo le faŋo ka keloo diyaa. Haa? I koyi a ma. Tooɲaa fo, baa, i be suutoo siinoo la le, moo te i la daa konkoŋ na ka a fo i wuli. I koyi musoo ma. Ali bo Samba Dee la de. I koyi a ma. Niŋ tubaaboo loŋ, kana a jiibee ko ite be kayiti ɲinoo la. A fo a ye ko tooɲaa, tooɲaa ŋa i kanu le. Niŋ i be laa la n na, i ye laa n na. Niŋ i te laa la n na, a tu jee. Bari nte bota naŋ daameŋ to, wo niŋ atolu be daameŋ to, wo aadoolu fatata le. Cosaanoolu fatata, miiraɲaalu fatata. N na family, m maŋ lafi i ye strike saama. Later i bi naa a fo la ko haa, i ka tubaaboo futuu, i ka i baadiŋo tu jee. So wo ti jee, i koyi a ma. I koyi a ma. A fo a ye ko musoo be m bulu, woto m bi naa musoo futuu la. Bari ite be tubaaboolu bulu jaŋ, a be i faa la maari baa kenseŋo la. I be tubaaboo bulu jaŋ, luŋ wo luŋ a ye a la kursu juloo firiŋ, luŋ wo luŋ a ye a la kursu juloo firiŋ. Maari kenseŋ. Niŋ tubaaboo, bari faŋ, n ko, ŋa a fo jamaa baa le. N ko ntolu, atolu minnu ye a loŋ ali mu n na tubaabu firenoo ti jaŋ. Tubaabu firenoolu be nte bulu le. Nte ka a koyindi wolu ma le. N ka a fo ko moofiŋ wo moofiŋ niŋ ali be date kaŋ. Mantali mbeeta faŋ, m maŋ German kaŋo le moyi. Moyi baŋ. M maŋ access le soto ka taa i la TV station o to. Niŋ ŋa access soto ka taa nuŋ jee, m be sii la wolu to. M be a fo la ko moofiŋ, tubaaboo tubaab bi jaŋ, i ka i tewo siti ɲiŋ na ko haa, moofiŋo lafita wo le la, miŋ ye a loŋ ko a te musu doo la, a ka i be faniyaa la. Ite maŋ kendeyaa. Ali moofiŋ wo moofiŋ je jaŋ, a niŋ i be futuu la, anduŋ later a bi naa musu doo le futuu la. So i se wo loŋ. Doolu bi jaŋ ne minnu be intérêt la, i be i la intérêt le ɲini kaŋ. Doolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko i si ali kanu noo le, bari i te musu doo tu la noo jee. Itolu le naa naŋ, atolu ye ntolu moofiŋolu tara n na society kono, n baamaa ɲolu, n faamaa ɲolu ye musu fula futuu, n baamaa ɲolu, maaɲolu le naata wolu tara jee. Ite tubaabu solimandiŋo, ite ye naa naŋ jaŋ, ite ka a fo ko ite maŋ lafi moo fulanjaŋo la. Wo mu West philosophy le ti. Wo mu tubaabu philosophy le ti. Okay? Wo mu tubaabu philosophy le ti. Ntolu mu moofiŋolu le ti. So if you have to be with us, you have to accept the challenge. Okay? Ali i koyi tubaaboolu la. Ali a fo i ye ko musu fulanjaŋo m be a futuu la suwo kono, m bi taa Binta futuu la suwo kono le. Mariama futuu la suwo kono le. Jenaba futuu la suwo kono le. Aisatu futuu la suwo kono le. Kadijatu futuu la suwo kono le. Fatumata futuu la suwo kono le. Sibo futuu la suwo kono le. A bee tu. Ɲaaɲaɲolu. Bari bii jaŋ ite mu asylum seeker ti, kayitoo mu problemoo ti. Ite niŋ tubaaboo benta, i ko, niŋ ŋa n koyi a ma, a be m bula la. A fo tubaaboo ko sii baŋ, sii. M be kuma kiliŋ fo la, you understand. I ye a je le ntolu moofiŋolu. Fo nte le mu baŋ, fo kambaŋ doo le mu baŋ. I don't care. A si ke noo, kewo doo bi naa la le, miŋ lafita i la, miŋ ka a bee promise la, ko ite dammaa le be ke la the love of life ti, my darling sweetheart. Thank you. Bari nte maŋ a miira moofiŋ be tara la jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a te moo betray la jaŋ. The only way moofiŋo te i betray la, fo i ye access le dii a la, a ye musu doo futuu kooma. A si ite kanu, i si a loŋ ko kati n keemaa wo ye n kanu le. Access doo bi jee niŋ i ye wo dii kewo la, a ka ite kanu le ka tambi wo faŋo ti, i ye access dii a la miŋ na kuwo kamma. Ali a fo i ye janniŋ ali bi taa deep. Bari i ye a je ko ɲiŋ tubaaboo, kodoo le be a bulu. Ɲiŋ tubaaboo, kayitoo le be a bulu. Ɲiŋ tubaabu musoo, a ɲiiɲaata le. Ɲiŋ tubaabu musoo, kabiriŋ m meeta tubaabu duu jaŋ, m maŋ tubaabu musoo soto la. I koyi a ma. I koyi a ma. I ye a je le. N felenti jaŋ, ɲinnu faŋolu, minnu ka tambi n na teŋ, i be a fo la ko, bari nte ŋa a miira ɲiŋ moofiŋolu de, i ɲanta wolu deport la le saayiŋ. Because ɲinnu, i ka bo naŋ Afrika le, i ye a miira Afrika niŋ Europe wo le ɲaama. Haa? Ka naa naŋ jaŋ ka loo moolu ye saatee teema jaŋ ka wuuri. Haa, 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 a maŋ ke kiliŋ ti. Afrika niŋ Europe maŋ ke kiliŋ ti. N felenti ŋa n ɲaa kuu le faŋ, ŋa n daa brosse, bari n daa kaloo faŋo jiibee funkulaariŋ ɲaameŋ tentiŋ. Hani niŋ n taata ɲiŋ moolu faŋolu kaŋ jaŋ, you see, ŋa miŋ saŋ tentiŋ, n ka taa wo le murundi noo. So, m maŋ a appreciate. Wo le ye a tinna n ko but niŋ n futata ɲiŋ somandaa, i ko i be balaŋ na ɲiŋ kuwo la, m be defante ke la le kendeke. Defante. Ali a fo i ye nte be daameŋ energy ŋa wo le soto de. Defante energy. Moo wo moo niŋ UDP nene dunta ɲoo la, i si a loŋ ko ite mu defantelaa baa le ti. Haa, Sana Jaaju ɲoolu. He? Laa wala, moo wo moo niŋ Sana Jaaju nene dunta ɲoo la de, i si a loŋ ko ite mu defantelaa baa le ti. So, n ka taa defante la ɲiŋ somandaa. Bari janniŋ m batu ŋa duŋ jee ŋa finti ŋa naa ŋa ɲiŋ programoo continuer. M batu ŋa duŋ jee ŋa finti ŋa naa ŋa ɲiŋ programoo continuer. Ali i koyi tubaabu musoolu ma. Moofiŋ musoo i koyi a ma. I koyi a ma de. Kana sila musoo la de. A fo a ye. A fo a ye m bi taa musu doo le futuu la. Reason ne ye a tinna i ka taa wo futuu. A maŋ ke ko meŋ kurutoo le diyaata wo to, musu kuloo le maranta i kaŋ kono, wo le ye a saabu i ka taa a futuu. Taa i ye a fo a ye n ka taa futuu le, kuu le ye a saabu. Bari ali be tubaabu musoolu muta la, ali be wolu maa la waati wo waati. Wolu buka konomaa tumoo miŋ na, i si naa moo doolu je, wolu be konomaa ɲinoo la, wolu be musu konomaa ɲinoo la jee, ka a miira niŋ i be American visa ɲinoo la. He? Alkiyaama la i be maalaŋo juu fara la. Ala baraka baake, ali baadiŋo, ali ka diyaamu Daŋŋaro.